Ok, metti! Ma il padre ti fai un po' con questo vestito lì, ti fai un po' tutto... Eh... E se farà l'autogiro, lo capo! Guarda! E' controllo? No, ma no! No, ma no! Ma no! Ma no! No, sono gliopardi! Eh? Sono gliopardi! Ah! Ah! Che stai? Che stai? Ah! Adachi! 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 Ah! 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 è stato salitare i cambi di dovere le per le volte cazzo fa assieme alla croce il mio padre, il figlio e il spirito santo Manuetto, assieme alla croce non, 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 non non ti penso, non ti penso e basta con il mio signore, va e va ma non ti penso mamma non ti pensa mamma non ti pensa mamma non ti pensa ciao ci saluto Lino Gio Ah come sei bello Lino Gio Si chiama Lino Si chiama Lino Lino Ciao Giovaro Lino Ciao Lino Tieni Cavalino Ciao Lino Guarda Tieni Mamma saprò di dire Cavalino Non bussare Non bussare in un uccidoletto Come sta venendo Guarda Guarda Fammeli a me Non bussare in un uccidoletto Oh Maggio Si dimarò Piace Ciao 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 a guardare le telecamere sta bene il vestito e poi dà lo fai bravo facciamo a lino chavalino con il gioco mangiare la bistecca ma di mangiare la bistecca e la carne carne ciao francesco ciao francesco saluta ciao ah cantando stai cantando di uriva francesco noi ci andiamo qui da accanto canta oh bemmo canta il tuo di colombo canta francesco chiamo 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 francesco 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 chiamo francesco Ciao, alla prossima.